Mamedi metsotso le shome le metso e mene ka mora hora ya bobedi mohala mona sentse re na le Ntate Hlompho Molefe ya tlo re fata batsang kgono mona go tlo gona o ntse go etsa le bana. Ntate Molefe ga wa mohela putseletsong ya Maafrika ka jeno ntate ho renya ditaba. O amana jwang le nkgono ya ntshitsweng dikotsi? Ke amana ka mokgwa hore o dula lapeng ntate ka hore ka mokgwa o hlokometse batswadi ba ha fihla a utlwa ka ga batle motho a tla kgona ho patapata hlooho ya nna kutleletse mo lapeng. Jwale hana jwale tjena ke le mo ke na le mo dulang teng ka tlhokomela ho teng ka lapeng ha. Nkgono o dula heno ka boemo bofe? Ba hore fela ile o tsa patapata hlooho teng le bana ba hae. Ena ke motho ya tswang kae? O tsa mo ke Manamane. O bewa ke mo? O be uwe mono ke hore ke ne ke le siko ke le South Africa jwale la teng mono ke tsona motho ka mora hore ke fute ke le go haka jwale la ka fumana mogolwana wa ka a bo ke teng nna ka ke le teng. Bana ba hae ba kae? Ba hae sana sara sara o teng a teng a nang le yena ona jwale go a sa re tsaka ta bona. Oh, jwale motho ke eno o mo ntshitse dikotsi. Ya ta te Boemo ba moraorao ba ditaba tseo ke bofe? ana jwale ke nna ke le bona patina ha ke tsebe nang ka re wa le ke ba re taba tsena o magutela mo tsona. Era nkgono o ile ditiri a la ha ke ka ta o tsela ke ba ke ba mo tsela ya wa ke. O ntse a ile sepetlele o ntse a so kgutle? Ya ta te ke mo ditiro a futse. Motho ya mo otlileng o kae? Mo ba mo tire o bue o se ha o pela ba ka mo tsela mo tsona. Ba ga ha ba o kera ya bo tla le go ke mo tsela. Hore mosebetsing ke hore eng hobane le masimong ke mosebetsing. Wala ke mo ba se tsang ka me ha o jare ke bona o ma o. Ona mo tsekisang ha o bolelwa? A me ke ha ke utlwa wa tsena ho le tsala wa mane ba tsile tsala bo o tibuwe ba bo tshware go ba ditaba motho mo a bula ka tsini ga ka tsena ka tsini a ba laita ka fono. A ba bonisa. A bonisa ka fono ya ba mo na o mangwe na o la mo bonisa ka fono. Ya ba ha mo le go fela ya ba go wa phama mo shaka ka mo shaka mo tsene ja tswa le yena a tswa ka ntle ka mane a ka di ja mo tsitsi ka phata ina ka di. Ha qeta A tseta a khuta ya aya tsokonyana ntse o ke na ona le mo go betsi ngwana ka teng go a ka ga ta go ta ngwana ha ya ba le motho o tshwa ke batho ba ba le di bana ba go betsi ngwana wa ha ya ba mo ta le bona ba mo ba o tlama mo je le la le o ba o tla motho ene jare mo jore minni ga ba tsula ka mo go ga ba dia ba bana na ba le go ya na ta di ma tsama ma di ka. oh jwale bona ba ne ba motla ka moakwete a sa tswang maqeba a mabele. Ena ne ba motla ka makwete a sa tswang maqeba. Oh lebelela ile motho wa ho kae? O tsejwa ka diketso tsa mefuta ofe motho yo? Motho yona nna o ka tswa ya ga ke gola ke le ngwana go nna ka ka botsa ka nnete. Ya le ha tsa gola ke tsere mo fela ke ya ha ke ke tsa dikolo ke ke mo ba ya ba ba bona. Jwale ke kana o tsejwa ka mekgwa efe motseng moo? Ke nna o tsile mo ka ka di ka so tsire ko ke le batho ba hai bona ba tsela le bona ba ka nna ba fana ka taba e ba la. O fitla lona jwale ha ona motho ya e buileng ka o mo tseba ka mekgwa e mebe. Ana ntse ba bua ke pa ya ba ka etsa ho. Ba re ke ba ruetsa. Ana ntse ba ga di ke mo ka mo fa ile di ke ga o go botela ba ka hona o ka nkana le bo ba ka ba. O a beta. Era mayolo ba. Jwale o belela gona jwala le nkgono. Ke bona ka nna ke a di tsedi ka monaro wa ka nna ke mo.
pone kae ka re o dilaela o morao wa nkgono o na le motho o mongwe maatla le motho wa hae ke dilaela bjale hae ho moshane we montha kae ke eng ha ya ho nkgono bona ka nna nkgono ka tsela ke ke kae ka nna ba o tsile ka tuma ka le matsi ya di ba taba tsa teng jale o ba mo tsile puo mo mala ba go ke ke mo ta ka tlo fela ga o ya jale ga ke mo tsile ka ka mo tsila e ba ya ntate o tseba bo mang ba kgale mo ha kgatledi mo na o moshanyana mo ke mo jana bona sala ke mo tla ka go fara ya ka tsamanga ka ma ke ya se tere da hamtuka o bana e ba motho a kgatledi mo no tshwanela e be o tseba ntate phoka mpiti ka de mang phoka da ke phoka kwa mo tsiwa kwa tsara mo tso tsira ngo e go tsira ka o tsira o haile ka la ja ile mona po ba o di khate ke re na phoka o haile kae Didima ka yo ka mona mo tsira no ka o tsinke tsia ntsa ai fela wa motseba e monna ne ke re se ka ba wa iketsele tsa ntse go motho a gatleng ta te ke tswalle tu bona ke tswalle bana ba hae bo ma ya moholo ke ma ke mo tsebang ke lete mo mpiti ya go tsamana a be khotso mrena letleletse gore re tsebe go na taba tsena di feletse kae mapolisa mapolisa sa le mositswe mapolisa mo la dira lo ba hore mo ya ho ya tsena ma ho tsela go tsonga tsa ba dimo tswa bo no ke tantse to batale jale gongwe ya ho ga ga ta go go ha le mo go a ba shele mo a ba ni tseng fela e le no ma abo a go tsira mo ya ba fara ni a ba mo a go no ba kopana le bona ba gore motho ya tlamisitsweng e tla be le mang ba ba ka go tswa e tla be le yena nkgono eo ya ta febe ke re na o tseba taba tsa di tla leuwe mapoliseng na ke di tsile ma o tsela fela ba itse ba to tuma le polisi di no mo ga mapolisa na a to go punya a mapolani ra o leboha ntate kopana le ke ntate ma Tate Molefe ga leboha ntate Molefe ntate hlompho ga leboha ntate ra leboha.